Tere ka minu poolt. Mina olen siis Kaspar Kööp, nagu Mihkel juba ütles. Olen tuumaenergeetik ja üks Fermi asutaja liikmetest. Olen ka enne reaktori reedel rääkinud ja loodan, et räägin ka tulevikus. Tänaseks teemaks on siis tuumajäätmed, nendest hoolitsemine. Ma arvan, et tuumajaama puhul on üks eriline asi ongi see, et selles energialiigis, kui me sellest energialiigist räägime, siis me alati planeeringutesse võtame juba jäätmed sisse, samuti ka tuumajaama lõpp demonteerimise ja ladestuse. Ehk siis võrreldes teiste energialiikidega on see omaette välja paistav. Räägime siis täna tuumajäätmetest üldiselt. Üheks selliseks suureks eripäraks, ma arvan, et see on ka väga palju läbi käinud meil eelnevatelt reaktorireedetelt, on see, et tuumaenergia ja eriti siis tuumakütus on väga energiatihe. Kuna siis kütust kulub vähe, kuna ta on energiatihe, siis ka need jäätmed, mis siis reaktorist välja võetakse, on väikese kogusega. Küll aga siis tuleb silmas pidada kasutatud tuumakütuse puhul tema väga kõrget radioaktiivsust ja ohtlikus siis käitlemisel. Kõik siis tuumakütuse tsükli osad alates kaevandusest kuni siis kasutamiseni tuumareaktorites tekitavad radioaktiivsed jäätmeid, aga nende siis käitlemine ja kõrvaldamine kaetakse elektri tootmisel või elektri müümisel saadud rahaga. Lisaks võib-olla tasub mainida, et radioaktiivsed jäätmeid ei teki ainult tuumajaamades. Radioaktiivsed materjale kasutatakse ka mujal, meditsiinis, põllumajanduses, erinevates uuringutes. Ja erinevalt siis teistest ohtlikest jäätmetest väheneb radioaktiivsete jäätmete ohtlikuse tase ajas. Nüüd lihtsalt, et illustreerida, siin on pilt, mida on aega, et ikka näitama, et inimesed saaksid aru, et see energiatihedus on tõesti nagu väga-väga suur võrreldes teiste tootmisliikidega. Et kui me võtame näiteks kivisöe jaama ja võrdleme seda tuumaelektrijaamaga, mis toodavad siis sama palju elektrienergiat, siis nende jääkide või jäätmete hulk, mis jaamades tuleb, on hoopis teised suurusjärgud. Nüüd Eestis on radioaktiivsed jäätmeid ja Eestis on ka olemas radioaktiivsete jäätmete käitlemise riiklik tegevuskava. See on vabalt kättesaadav Keskkonnaministeeriumi kodulehekülje peal. Ma soovitan kõigil, keda radioaktiivsed jäätmed huvitavad, soovitan lugeda. Seal loomulikult ei ole tuuma elektrijaamast tulevat tuumajäätmetest midagi räägitud, et peamiselt ikkagi käsitletakse hetkel juba Eestis olemasolevaid radioaktiivseid jäätmeid, peamiselt siis Paldiskis. Aga siiski see riiklik tegevuskava on väga, väga hea ülevaade sellest, milliseid direktiive ja milliseid seadusi siis Eestis järgitakse. Üks väga selline tugev põhimõte, mis on ka väga paljudes teistes riikides, on see, et jäätmed, mis siin tekivad, käideldakse ja lõppladustatakse ka siin. Ja teistest riikidest ei tohi Eestisse lõppladestamiseks vedada radioaktiivsed jäätmeid. See teine punkt on rahvusvaheliselt suhteliselt kindlalt kokku lepitud ja eelkõige see on siis vaesemate riikide kaitsmiseks selle eest, et rikkamad riigid oma jäätmeid neile ladustamiseks viiksid. Küll aga, mis on lubatud, on siis käitlemisel siis kasutada teenuseid, mis asuvad väljaspool Eestit. Näiteks siis radioaktiivselt saastunud metalli võib ümber sulatada, aga siis selle protsessi tulemusena tekkinud kontsentreeritud jäätmed peavad siis ikkagi tagasi Eestisse tulema. Nüüd kui sinna jäätmekäidu kavasse süübida, siis väga kähku leiab sealt ka erinevat radioaktiivsete jäätmete liigitamise. See liigitamine, me ei pea siin süvenema, see
põhimõte on selles, et see liigitus põhineb siis Euratomi direktiivil ja samuti ka ajalooliselt siis Eestis tekinud radioaktiivsete jäätmete eripäral. Aga kui me üritame siis seda sama liigitust laiendada tuumaelektrijaamas tekivatele jäätmetele, siis põhimõtteliselt võib jagada erinevad jäätmed kolmeks ja siis omakorda nende ladestamise asukoha järgi kaheks. Ehk siis tuumajaamas tekib siis madala, keskmise ja kõrge radioaktiivsusega jäätmed, need kolm erinevat liiki. Ja madala ja keskmise radioaktiivsusega jäätmed üldiselt siis lõppladestatakse jaama juurde ja kõrgelt radioaktiivsed jäätmed, milleks peamiselt on kasutatud tuumkütus, lõppladestatakse siis kõrge radioaktiivsusega jäätmete hoidlasse. Kui me räägime nendest erinevatest jäätmeliikidest, nagu ma ütlesin, kolm liiki, madala, keskmise ja kõrge radioaktiivsusega jäätmed, siis neid madala radioaktiivsusega jäätmeid tekib kõige rohkem. Neid tekib kuskil suurusjärk 90% kõikidest radioaktiivsetest jäätmetest, mis tuumajaamast tulevad, kuid sisaldavad vaid 1% sellest aktiivsusest. Madala radioaktiivsusega jäätmed ei vaja varjastamist käitlemise ja transportimise ajal ja sobivad kõrvaldamiseks siis maapinna lähedal asuvates rajatistes. Need on siis filtrid, paperid, kaltsud, tööriistad, katterõivad ja nii edasi. Ja üldiselt siis sisaldavad vähesel määral lühiajalist radioaktiivsust. Ja kui mõelda nüüd selle suurusjärgu juurde, siis 400 megavatsest reaktorist 60 aasta jooksul, kui me räägime nagu sellest maksimaalsest planeeritavast võimalikusest, kogu eluaja jooksul siis tekib suurusjärg 20 000 kuubmeetrit. Nüüd see number 20 000 kõlab nagu väga palju, aga jällegi võrreldes mõne muu energiatootmise liigiga see number on väga väike. Ja kui me mõtleme, näiteks nädalas osa sellest madalast radioaktiivsusega jäätmest loomulikult tuleb lõpp demonteerimisel, kui jaama siis demonteeritakse. Aga siis elektritootmise käigus see suurusjärk ühe reaktori kohta on umbes 1 kuubmeeter nädalas, mis ei ole üldsegi nii palju. Lihtsalt paar pilti illustreerimiseks, kuidas siis madalate radioaktiivsete jäätmetega mujal maailmas tegeletakse, mis vasakpoolsel pildil on Rootsis Ringhalsi tuumaelektrijaamas madala radioaktiivsusega jäätmete hoidla. Ja siis paremal on üks jäätmehoidla, mis on Hispaanias, seda täidetakse niimoodi betoonblokkidega. Ja siis, kui see hoone on neid betoonblokke täis, siis on kaks varianti. Kas see kaetakse maapinnaga, nii-öelda maetakse kogu see hoonestik maha või siis jäetakse lahtiseks. Nüüd need mõlemad lähenemised on omade nagu positiivsete ja negatiivsete külgedega. Et ühest küljest on maapinnaga katmise puhul on tore see, et visuaalselt, eks ole, see on palju ilusam, kui sul on greenfield, millega saab midagi muud teha. Aga samas mitte matmata hoonete puhul on see eelis, et sa saad alati minna ja visuaalselt inspekteerida ja vaadata, mis seal hoone sest toimub. Nüüd rääkides suurustest, siis siin vasakul pool pildil on siis üks selline hall kuubik, mis on siis ühe sellise hoonesektsiooni eeldatav suurusjärk, 25 korda 25 meetrit, kõrgus 8 meetrit. Ja siis ühe väike moodulreaktori, 300 megavattise reaktori kogu eluaja jooksul madalaid radioaktiivsed jäätmeid tekiks nii palju, et neid betoonhooneid oleks vaja kaks tükki. Et siin on ka selle keskmisel pildil on siis all need rohelised kuubikud, on need kaks rohelist kuubikud suurusjärk, mis läheb siis selle reaktorihoonega võrreldes vaja. Võib-olla huvitav on veel mainida, et betoonkuubikud, isenesest küll betoon on hea varjastuseks,
kuid madala radioaktiivsusega jäätmete puhul, kuna see betoonkuubik on segu siis erinevatest radioaktiivsusega saastunud materjalidest ja betoonist, siis ta iseenesest ei ole varjestus, kuna seal ka pinna peal võib olla teatud materjale, siis see madala radioaktiivsusega jäätmete hoidla, ehk siis see betoonseinad sellel majal on siis see põhiline varjestus. Kui minna nüüd edasi rääkida keskmise radioaktiivsusega jäätmetest, siis need on jäätmed, mille jaoks on vaja teatavat varjestust, et neid käidelda, kuid nad ei ole piisavalt aktiivsed, et siis lahterduda kõrgelt radioaktiivsete jäätmete hulka. Neid tekib suhteliselt vähe ja keskmise radioaktiivsusega jäätmeid reaktori eluea jooksul või opereerimise aja jooksul peaaegu ei tekigi. Et need on siis peamiselt konstruktsioonid või siis mingid tööriistad või kontrollvardad näiteks, mis asuvad reaktori tuuma juures, nad on kõrges neutronvoos voos aktiveerunud, kuid peamiselt siis jääde tekib reaktori lõppdemonteerimisel, kui just vahepeal mingit teatud komponente välja ei pea vahetama. Neid jäätmeid tekib väga vähe, kuskil suurusjärk 250 kuupmeetrit ühe reaktori kohta. Ja võttes siis aluseks Paldiski jäätmejaama ühe siis eskiisi või ühe lahenduse, siis selline šaht, mis on siin näha ka allpool pildi peal, 50 meetrit sügav, kuskil 10 meetrise diameetriga, siis see šaht, üks selline šaht on piisav, et mahutada suurusjärk 1400 kuupmeetrit jäädet, mis on siis piisav, et näiteks nelja reaktori puhul kõik keskmise radioaktiivsusega jäätmed sinna ära mahutada. See šaht siis peale täitmist või peale siis keskmise radioaktiivsusega jäätmete sinna ladestamist, siis täidetakse pealt veel betooni ja bentoniidiga ja siis lõpuks ka pinnasega. Ja selle pinnase kihi paksus tagab selle, et maapinnal mitte mingisuguseid siis radioaktiivsust ei ole võimalik või muutust radioaktiivsus ei ole võimalik mõõta. Kui me räägime kõrge radioaktiivsusega jäätmetest, siis need on nüüd jäätmed, mis on siis need tegelikud tuumajäätmed. Ehk siis me räägime, et kasutatud tuumakütusest, neid on väga vähe seda jäädet mahu poolest, aga nad sisaldavad siis 95% sellest aktiivsusest. Need on nüüd jäätmed, mille käitlemine ei ole ohutu inimesele ilma varjestuseta ja nende eest tuleb hoolitseda väga hoolikalt. Võttes siis, või, aga nagu ma ütlesin, siis neid tekib väga vähe. Et siin pildi, paremal poolse pildi peal on näha üks kütuse koost, mis on küll natuke lühem, kui ta peaks olema, siin on jupid on välja lõigatud. See kütuse koostu suurus on umbes seal 15 sentimeetrit korda 15 sentimeetrit on need külje pikkused ja see kütuse koost on kuskil 4,5 meetrit pikk. Nüüd ühest reaktorist võttes siis meie hetkel referentsreaktori PVRX300, siis võetakse aastas välja seal suurusjärk kuskil 30 sellist kütuse koostu. Kui neid seda kütust ümber mitte töödelda, vaid ladustada see siis koheselt maa alla, siis iga selline koost läheb siis oma ette kanistrisse. Need kanistrid on kuskil 5 meetrit pikad. Ja siis need sängitatakse siis süvapuurauku. Süvapuurauk, nagu ka on näha sellest keskmiselt jooniselt, on nagu ta definitsioon ütleb, sügaval. Ehk siis see idee on puurida puurauk kuskile 1500 meetri sügavusele, kus me oleme juba pikalt kristalliinikumi kihis, kus siis on vastavalt Soome ja Rootsi lõpladestus uuringutele absoluutselt ohutu radioaktiivselt kõrge radioaktiivsusega jäädet matta. Neid puurauke ei lähe väga palju vaja. Neid läheb kuskil 5 auku ühe reaktori kohta eluea jooksul.
Seda sellepärast, et see puurauk puuritakse küll alguses vertikaalselt, kuid siis pärast teatud pikkust siis keeratakse see auk vertikaalseks ja puuritakse kuskil 2 kilomeetrit vertikaalselt. Nüüd see puurimise tehnoloogia on juba pikalt kasutuses õlitööstuses, kus puuritakse just niimoodi horisontaalselt ja väga sügavalt. Eestis seda hetkel ei ole veel tehtud, aga arvestades seda, et tegemist on kristalliinikumi ja suhteliselt või siis graniidi suhteliselt teada omadustega, ei tohiks see probleem olla. Nüüd, mis on nagu eripära sellel kõrge radioaktiivsusega jäätmete ladustamisel on see, et see hoidla vajab siis eraldi riigi eriplaneeringut parima asukoha leidmiseks ja ei ole siis samas planeeringus jaamaga nagu on madala ja keskmise radioaktiivsusega jäätmed. See, et mis tehnoloogia lõpuks käiku läheb, on loomulikult veel ebaselge, sellepärast, et juhul kui on võimalik kasutatud tuumkütust mõistlikult ümber töödelda näiteks Prantsusmaal, siis oleks neid puurauke palju vähem vaja, sellepärast, et see kogus materjali, mis tuleb maha matta, on väiksem. Nüüd Fermi Energias oleme teinud ka palju. Ma olen teinud mõned uuringud. Ühe uuringu 2021 sai valmis siis SKB Internationali poolt, kes on Vattenfalli gruppis ettevõtte, kes tegeleb Rootsis tuumajäätmete lõppladestusega. Siis nende uuring keskendus madala ja keskmise radioaktiivsusega tuumajäätmetele ja et anda hinnang sellele kogusele ja nende käidu erinevatele liikidele. Ja samuti siis hetkel on käimas kasutatud tuumkütuse käidu uuring, kus me siis vaatame täpsemalt, et mis on need ümbertöötlemise võimalused. Et siin pildi peal on ka, all paremal on näha siis Haagis Prantsusmaal Orano ümbertöötlemise tehas, kus siis kasutatud tuumakütust ümbertöödeldakse. Nagu me teame, siis 95% umbes sellest kütusest, mis meile läheb reaktorisse sisse, on ju materjal, mida saab uuesti kasutada, uuesti teistesse reaktoritesse kütusena sisse anda. Siin uuringus on nüüd mitu osapoolt, et ühest küljest on meil vaja teada selle ümbertöötlemise hind ja ajakava ja teise poolelt on meil vaja teada, et kuidas on võimalik siis, kuidas ja millistel tingimustel on võimalik seda ümbertöötletud väga radioaktiivset kontsentreeritud jäädet siis süvapuuraukudesse sängitada. Samuti, mis on vajalik Eestis seadusandluses muuta või juurde lisada, et see oleks võimalik. Ja mis on need muud viisid, kuidas me saaksime kas tuumajäätmeid lõppladestada või siis nendest või nende suurust vähendada. Lõpetuseks räägis veel vastutusest ka, et rahvusvaheliselt on kokku lepitud, et riigi kohustus on tagada igat liiki siis nende radioaktiivsete jäätmete ohutu käitlemine ja lõppladestamine. Ja see on ka väga mõistlik või arusaadav sellel lihtsalt tingimusel, et ettevõtted tulevad ja lähevad, riigid üldjuhul jäävad. Radioaktiivsed materjalid on pika elueaga ja vajavad väga pikka käitu ja hoolitsust. Et see, kuidas riik seda kohustust täidab, on erinevates riikides erinevalt korraldatud ja siis vastutus lasub alati siis tegevusloa omanikul. Mõnes riigis, näiteks Prantsusmaal ja Venemaal, on riik see, kes arendab välja jäätmejaamad, käitab neid ja siis saab sisendi tuumaelektrijaamadelt. Teistes riikides, näiteks Rootsis ja Soomes, on jäätmetekitajad, ehk siis tuumaelektrijaamad need, kes peavad siis ise formeerima jäätmekäidu organisatsiooni ja seda siis rahastama. Et igal juhul on riik see, kellel on regulatiivne järelvalve ja võtab siis ka nende jäätmekäidu rajatiste eest pikaajalise vastutuse. Nüüd võib-olla näiteks veel Ameerika on selline vahepealne süsteem, kus madala radioaktiivsusega jäätmete eest hoolitseb tuumajaam ise oma opereerimise käigus ja siis keskmise ja kõrge radioaktiivsusega jäätmete eest vastutab riik.
või sellega tegeleb riik. Võib-olla tasub mainida ka seda, et kus siis see raha võetakse, eks ole, et nende jäätmetega tegeleda. Nüüd kui me vaatame ajalukku, siis 70-ndatel, 80-ndatel alguses ehitatud tuumajaamadel ei olnud tegelikult jäätmekäidu kava. Nendel ei olnud mitte mingit plaani, kuidas kasutada tuumakütusest lahti saada või mis sellega teha. Nüüd ei ole, tänapäeval ei ole absoluutselt võimalik ette kujutadagi, et keegi kuskile ehitaks tuumajaama ilma, et tal oleks juba praegu plaan, kuidas ta kavatseb tuumajäätmetest vabaneda või kuidas ta kavatseb neid käidelda. Samuti on ka rahastusega. Ehk siis Rootsis näiteks loodi fond, kuhu iga toodetud ühiku elektrienergia eest teatud summa raha kogutakse. Aga see fond loodi, eks ole, hiljem või tuumajaamad olid juba teatud aja käigus olnud enne, kui see fond loodi. Ja sinna fondi raha kogutakse suhteliselt jõuliselt, et olla veendunud, et lõppladestus võimalus on olemas. Et meie puhul ma kujutan ette, et kui me Eestisse tuumajaama looksime, siis see fond hakkaks loomulikult seda raha koguma kohe algusest peale, mitte poolelt teelt. Ja need lahendused, mida meie ette näeme, ehk siis näiteks see sama süvapuurauk, peaksid olema tunduvalt majanduslikult mõistlikumad võrreldes selliste süva kaevandustega, mis tüüpi siis Soomes ja Rootsis on planeeritud. Loomulikult on vahe ka selles, et Eesti tuumajaamas tuleks nii vähe seda jäädet, kuna jaamad või reaktorid on väikesed, et ei ole mõistlik või ei tasu ära ehitada sellist suurt kaevandustüüpi jäätme hoidlat. Ma arvan, et kokkuvõtteks siis ma arvan, et põhilised sellised punktid, mis tasub meelde, et on see, et neid jäätmeid tekib kolme liiki ja see tõttu on ka vaja nagu kolme tüüpi erinevaid hoidlaid. Madalad radioaktiivsusega jäätmeid, neid tekib kogu aeg opereerimise käigus, need on filtrid, kindad, kitlid, materjal, mis ei ole kõrgelt radioaktiivne, kuid mille radioaktiivsuse aste on piisav, et ületada siis seatud piirinorme. Need jäätmed kõik suurutakse kokku, betoneeritakse või bitumineeritakse siis kõik on tahkel kujul kuubikutena, siis hoiustatakse kuskile betoonhoonetesse pinnase ligidele, mis on hiljem võimalik kas katta või mitte katta pinnasega. Ja neid tekib siis kõige rohkem. Ehk siis see jääde on see, mida on mahult kõige rohkem, millest peab hoolitsema. Keskmise radioaktiivsusega jäätmed on siis jäätmed, mis peamiselt tekivad reaktori lõppdemonteerimisel, ehk siis 60 aastat peale seda, kui jaam on käima läinud. Nad sisaldavad endast metallkonstruktsioone, kontrollvaardaid, erinevaid osi siis reaktorist, mis on kõrgelt aktiveerunud ja vajavad siis erilist lähenemist. Ja need siis lõppladestatakse siis šahttüüpi hoidlasse kuskile 50 meetri sügavusele maa alla. Ja siis on meil kõrge radioaktiivsusega jäätmed, ehk siis kasutatud tuumakütus. Nüüd kasutatud tuumkütus tekib iga aasta, seda tekib küll vähe. Alguses tuumkütus seisab siis kasutatud kütuse basseinis reaktori ligidal. Kui paari aasta pärast ta võib liikuda juba edasi kuivhoidlasse. Siin pildi peal paremal pool on näiteks Darlingtonis kuivhoidla, kus siis kasutatud tuumkütus seisab. Ja kui on olemas võimekus, kui on olemas lõpp hoidla, näiteks siis kas puuraugu, süvapuuraugu või sügava siis kaevanduse näol, siis ladestatakse kasutatud tuumkütus juba sinna. Ja siis jah, see põhiline erinevus on see, et eri planeeringuga madala ja keskmise radioaktiivsusega jäätmete lõppladestuspaik paikneb jaama juures ja selle keskkonnamõjusid või nende keskkonnamõjusid hinnatakse siis riigi eri planeeringus jaamaga ühiselt ja kõrge radioaktiivsusega jäätmehoidla vajab eraldi riigi eri planeeringut, millega siis leitakse sellele
hoidlale parim võimalik asukoht, mis ei pruugi olla jaama lähedal, kuigi transporti ja logistika mõttes on see loomulikult mõistlik, kui ta oleks, kui ta väga kaugele ei asetseks. Nüüd ma rääksin seda sama juttu ka eile ja küsimused, mis seal tekisid, on see, et on räägitud Euroopas, et oleks mingisugune ühtne selline jäätmehoidla, kuhu erinevad riigid võiksid siis oma jäätmeid vedada. Nüüd see on väga tore, selles mõttes, et see mõte on väga õige, et väikesed riigid, kes tahavad tuumaenergiaga oma siis kliimaneutraalsust või jõuda siis oma nende kliimaeesmärkideni, kes tahavad, et neil oleks tagatud elektrienergia iga ilmaga ja mõistliku hinnaga, siis ei ole mõistlik, et kõik need väikesed riigid siis hakkaksid kuskile sügavale maapõue endale jäätmehoidlaid rajama. Küll aga me ei saa olla või me ei saa võtta seda enda plaani. See on hetkel ainult selline jututase, et ühtegi mingit kindlat liigutust selles suunas tehtud ei ole ja samuti peaks ka päris palju igasuguseid erinevaid seadusi ja regulatsioone selleks muutma, et see üldse võimalik oleks. Ja seega ongi just kõrgelt radioaktiivsete jäätmete süvapuuraukudesse sängitamine kõige mõistlikum, sellepärast, et neid puurauke saab ju puurida üks haaval üksteise järgi, et sa ei pea tegema kogu investeeringut oma lõpladestushoidla jaoks, vaid et vastavad sellele, kuidas muutub selline rahvusvaheline meelsus või kuidas muutuvad seadused, saame oma kõrgelt radioaktiivse jäätme siis lahendust ka hiljem muuta. Vot nii, selline lugu siis jäätmetest. Andres, oled sa seal? Või on kellegi küsimusi? Ja olen siin. Vaatan, et Facebookis küsimus ei ole. Et äkki räägid natukene põhjaveest, kas on ohtu, et kui nad on maa all, ja kõik teavad, et maal on ka põhjavesi. Jaa, põhjaveele ohtu ei ole, see tagatakse siis igasugust erinevate hüdroisolatsioonidega ja sellega, et tegemist on tahke jäätmega, mis siis kust siis radioaktiivset materjali sellest välja liikuda on tal on väga keeruline. Küll, aga kui me räägime madalast ja keskmisest, siis need on nagu põhjavele ligidel. Kui me räägime süvapuuraukudesse rajatavast kõrge radioaktiivsusega jäätmehoidlast, siis seal me oleme nii kaugel sellest põhjaveest, et me puurime 1500 meetri sügavusele, mis on nagu kaugel kristalliinikumis. Selle puuraugu siis seinad, mis see koht siis, kus kui puurauk peaks olema ligidal mingisugusele põhjavee kogule, siis need seinad siis tugevdatakse, betoneeritakse. Et seal ei tohiks küll mitte mingisugust ohtu olla, et kõrgradioaktiivsine jääde vähemalt põhjavette satuks. Okay. Ma ei tea, kas see oli see, mida sa mõtlesid. Ja just. Ja kaua need jäätmed on ohtlikud, et madal, kesk ja kõrgradioaktiivsed? Siin on, see oleneb nii palju sellest, et mis materjaliga on tegu ja kus ta seal reaktoris oli ja milline materjal on aktiveerunud ja kui palju. Aga põhimõtteliselt rusika reegli järgi võib öelda seda, et me räägime nagu sadadest aastatest juhul, kui on madal ja keskmine selleks, et see radioaktiivsus siis langeks looduslikule nivoole. Selleks, et oleks ohutu inimesele, selleks kulub tunduvalt vähem aega, aga see ohu, selleks, et defineerida, mis see on ohtlik, see on nagu selline tundlik teema, et ma pigem jätaks selle kirguskaitse ekspertele, aga me räägime pikkadest aegadest, mis tõttu me ka eeldame, et me mitte kunagi ei taha mitte midagi nende jäätmetega tulevikus teha.
et sellepärast see samamoodi see kõrgelt radioaktiivse jäätme matmine sinna 1500 meetri sügavusele, et teatud rahvusvahelised kokkulepped või direktiivid võivad nõuda näiteks, et meil peab olema võimekus see jääde sealt tagasi saada, ehk siis me peame suutma või on võimalus, et me peame suutma tõestada seda näiteks, et on võimalik neid nii-öelda sarkofaage sealt välja tuua. Kuigi me seda ei taha, siis kogu selle mahamatmise mõte nagu iga prügile või iga hoidla mõte on see, et sa tegelikult sa ei taha tulevikus seda uuesti näppima minna. Teoreetiliselt on võimalik, et näiteks selles madala radioaktiivsusega jäätmejaamas osad jäätmed väga kiiresti, nende jäätmete aktiivsus väga kiiresti väheneb sinnamaani, et nad põhimõtteliselt langevad vabastatud jäätmete kategooriasse, mis tähendab seda, et neid võiks samamoodi töödelda kui ehitusjäädet, see betooni. Aga kui sa oled selle ühe korra juba sinna madala radioaktiivsusega hoidlasse nii-öelda ära pakkinud, siis on puudub igasugune mõte võtta see kuubikselt välja ja siis purustada ja viia ta nagu teise hoidlasse, kus ta samamoodi läheb maa alla. Ma arvan, et eriliseks see otsustamise koht inimestel on põhimõtteliselt on see, et kas sa tahad palju või sa tahad palju mitte radioaktiivset jäädet või sa tahad vähe nagu radioaktiivset jäädet. See on nagu see küsimus, et meil on energiatihedus on nii suur, seda jäädet tekib nii vähe selleks, et toita ära nii palju. Aga selle jäätmega peab tegelema. Selle jäätme peab ohutult ära ladustama ja selle peab nagu nii-öelda projekti sisse võtma juba enne projekti algust.